Douce et pure Blanche-Neige croqua dans la pomme et mourut foudroyée par le poison. Mais d'un baiser d'amour, le prince charmant la délivra d'un sommeil éternel et ils se marièrent dans l'allégresse universelle. Ils prirent donc le chemin de la chaumière enchantée, cadeau de mariage de leurs chers amis les 7 nains, escortés par une ribambelle d'adorables lapins, écureuils, blaireaux, sconces et putois. Son Altesse, Madame Charmant dans ses bras, s'apprête donc à franchir le seuil de leur nid douillet, où ils vécurent heureux et eurent beaucoup... mais stop! Mais enfin, mais que se passe-t-il? Tu veux connaître le scoop du siècle, chérie? J'ai le palpitant qui explose. J'ai trouvé le prince de mes rêves. J'en suis dingue. Mais cachez ce sein que je ne saurais voir. Vous êtes censé être une bonne fée. T'as pas de mal à aimer, mon gros lapin. Muselez votre libido, femme. Ah, vous avez 3100 ans bien sonnés. Et là, j'ai 3000 crampes de printemps et toutes mes dents. Et le bruit court qu'il a un faible pour les femmes mûres. Oh, c'est un scandale. Madame, je vous somme de sortir de ce conte de fées. Je suis invirable. Et je plongerai dans le pantalon de cet étalon de salon avant la fin de cette histoire à l'eau Stop. rose. On prend tout à zéro. Bien, bien, bien. Nous disions donc... Le prince et sa ravissante épouse prirent donc le chemin de la chaumière enchantée. Cadeau de mariage de leurs amis les 7 nains. Escortés par une ribambelle d'adorables lapins, écureuils, blaireaux, sconces et putois, Son Altesse, Madame Charmant dans ses bras, s'apprête à franchir le seuil de leur nid douillet, où ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. Découvrons ensemble l'histoire de leur bonheur sans nuage dans Blanche-Neige, la suite. Et c'est ainsi qu'après une nuit de noces mémorable, nos 2 tourtereaux s'éveillent. Notre héros... Puis notre héroïne. Ma seule et unique Dulcinée. Bonjour, prince de mes rêves. Si candide, si innocente, qu'elle s'imagine encore que les petits bébés princes se font en s'embrassant avec la langue. Ma toute douce, cette nuit fut en tout point magique. Mais l'heure est venue de vous montrer comment votre fringant époux va assurer sa descendance. Je suppose que vous allez mettre votre chose entre mes petites lèvres, mon cher cœur. Oui, ma blanche colombe, mais je ne vais pas forcer le seuil des petites lèvres auxquelles vous faites allusion. Oh que non, mes doigts vont se glisser là, un peu plus bas, et vont aller titiller votre buisson ardent. Je crois que vous vous égarez, mon aimé. Ce ne sont pas mes petites lèvres, là. Mais ce n'est pas ma langue qui s'active. Mon prince, arrêtez, vous me chatouillez. Oh, qu'est-ce qu'il fait là, lui? À mon avis, il cherche des noisettes. Et là, il a trouvé la perte. Oh, ah, oh. Mes bébés d'amour et mon beau prince charmant. Quelle princesse pourrait être plus comblée et heureuse que moi en ce vaste monde? C'est l'heure du petit déjeuner. Hélas, mon flocon immaculé, je dois renoncer à nos agapes matinales. Une obligation des plus pressantes me réclame. Quel genre d'obligation, mon bien-aimé? Dépoutrons minés, nous chevauchons notre fidèle destrier et fascinons le royaume enchanté par notre magnificence légendaire. Un très dur labeur, mais tel est notre destin. Pauvre amour, pour vous accompagner dans cette épuisante tâche, emportez avec vous ce gage de mon amour éternel. Je l'ai brodé de mes blanches mains pendant notre nuit de noces. Oh, mamie, tant que Dieu nous prêtera vie, il est exclu que notre morve princière ne macule ce précieux emblème de notre passion. Jusqu'à notre dernier soupir, il restera serré sur notre cœur. Adieu, mon aimé, gardez bien notre nid douillet. Oh, loyal destrier, file-t-elle le vent? Et tandis que la fidèle épouse du prince vaquait joyeusement à ses occupations ménagères et... Oh, morbleu! Oh non!
C'est cette vieille bique de bonne fée qui remet ça qu'elle plaît. Je vous avais pourtant sommé de disparaître. Mon biquet, je rapplique dans ce conte de fées quand ça me chante, ok? Alors du balai et ne me refais plus jamais le coup du rembobinage accéléré, merci. Ajoutez aux robignoles d'asticots ébouillantés les intestins de 2 salamandres écorchées vives et étouillées. Répugnant. Je reprends. Et tandis que la bonne fée, enfin, je dirais plutôt ce pathétique et pitoyable vieux débris de 3100 ans bien sonné, nage en plein délire. Et des rognons de médusage très fins. Et pour lui écorcer le goût, ma touche perso, un glavio fermenté de bonne fée. Celui qui goûtera cette quiche tombera instantanément amoureux de la première femme qui croisera sa route. Et oui, mon succulent prince, c'est un filtre d'amour. Et tandis que Blanche-Neige, l'épouse légitime du prince, vaquait à ses occupations ménagères, J'ai fait l'aveu qu'un jour mon prince viendrait. Un jour les fées m'ont apporté l'amour. Nous vivons heureux tous les deux. Faites un vœu et qui sait, ça pourrait bien vous arriver à votre tour. S'il met son machin spécial dans mon endroit secret et joue au jeu auquel les princes jouent. Demain descendu des étoiles, si ce qu'on dit est vrai, un petit prince sera là parmi nous. Bonjour, votre Altesse Sérénissime. Bonjour, vénérable ancêtre. Comment se porte-t-on en cette riante journée? Misérablement, mon souverain faire des quiches pour gagner sa croûte, c'est pas de la tarte. oh non, c'est bien ce que je craignais. Faites-moi l'honneur de goûter ma quiche, et si par bonheur vous la trouviez bonne, vous pourriez m'accorder le sceau royal de fournisseur de la cour. Oh, catastrophe, il n'a pas pris de petit déjeuner. Ta quiche me met l'eau à la bouche, gente vieille, mais hélas, ma tendre épouse ne me mitonne que des plats végétariens à base d'ingrédients bio de première qualité. Pour ta peine. Bah, je vais te les dégommer, moi, tous ces brouteurs de graines. Et c'est précisément sur ces bonnes paroles qu'un ogre énorme et affamé eut l'excellente idée de faire son apparition. Aouille! Pouh! Poubelle, c'est pas de la pucelle de l'année. Je sens un vague relent de glavio fermenté de bonne fée. Ça me fera un zakouski avant le gueuleton de midi. Ce conte de fées commence à me gaver un max. Ça va saigner, je vous dis que ça, je vais lui détruire son mariage, moi la sainte nitouche de service, et je vais lui piquer son homme. Vraiment? Et comment comptez-vous vous y prendre? Toi, dégrade! Aïe! Mais c'est atrocement douloureux! Vous m'avez électrocuté! Bon, ben, c'est bon, je me tiendrai quoi? Et maintenant, ma petite Blanche-Neige, je vais te pourrir la vie. Petite épreuve. Stop! Pas le sang bleu. Les châteaux poussent plus vite que les HLM dans ce royaume. Allons examiner cette bâtisse de plus près.
Que vois-je, une princesse morte ou endormie? Évidemment, je dois me soumettre à l'antique loi du royaume enchanté qui m'oblige à la réveiller d'un baiser, de l'épouser, etc., etc., etc. Mazette, et en plus c'est un vrai canon. Eh bien, je suppose que nous allons devoir baiser ses lèvres purpurines. Nous n'échapperons point à notre royal destin. Ah. Prince. Le sortilège est rompu, mon doux prince. Nous allons nous marier, vivre heureux et avoir beaucoup d'enfants. C'est que Vous hésitez, lumière de ma vie. la chose est impossible. Vous dites? J'ai un petit problème. Écoutez, c'est le cadet de mes soucis. Je ne suis pas prêt à m'engager sur le long terme. Je n'en ai cure. Je suis impuissant, castré, bisexuel. Je m'en tamponne le coquillard. La loi est la loi. Nous convolerons en juste noces demain. Et ce soir, pour célébrer dignement nos fiançailles, nous donnerons le bal le plus honteusement cher et fastueux de tous les temps. Mais, où votre prince va-t-il trouver les fonds pour financer le bal le plus cher de tous les temps? Sort cruel, je suis maudite. Oh, pourquoi faut-il que je tombe sur pareil avaricieux? Oh, comment osez-vous refuser à votre future épouse un tout petit million de ducats la veille de nos épousailles? Qui est cette pétasse? Mais voyons, c'est vous, ma toute douce. Une vieille femme que j'ai croisée ce matin a brodé ce mouchoir quand elle a su que je volais à votre secours. Ce n'est pas moi. La vieille était aveugle, forcément, ça n'est pas très ressemblant. Foutaise. Qui est cette morue? Morue, c'est vite dit. Son nom est Blanche-Neige et elle est de sang royal, tout comme vous, et c'est mon épouse légitime. Plaît-il? D'accord, mais je suis déjà marié, j'ai déjà donné. J'ai dû la sauver, l'embrasser, l'épouser, tout le tintouin. Hop! Il suffit, débarrassez-vous au plus vite de cette catin minaudante. Sans quoi, mon doux prince? C'est moi qui m'en chargerai. Vous aurez 2 tâches à accomplir. Petit A, vous m'apporterez les ducats. Petit B, vous virez la catin minaudante. Où est passé le microbe? Mon hamburger s'est fait la malle, nom de Dieu! Oh! Ce garnement devait me caler jusqu'au déjeuner! Je l'ai gros! Oh, mais j'y pense! J'ai un petit engin dans le caleçon! Ouais! Oh! Oh! Il veut me manger tout cru. Espèce de gros plein de soupe. Manger des petits-enfants, c'est mal. Pourquoi me regardes-tu avec ce drôle d'air, méchant ogre? Tu es si jolie, si délicieuse, si appétissante. J'ai une de ces envies de te croquer, toi. Ne raconte pas de bêtises. Quel est ton petit nom? Hannibal. Bon, Hannibal, tu vas te mettre à genoux tout de suite et demander gentiment pardon à... Comment tu t'appelles, mon poussin? Tom Pouce. Oh, je te demande pardon, Tom Pouce. C'est bien. Maintenant, promets-moi de supprimer les petits-enfants de ton alimentation.
C'est promis, Blanche-Neige. Et d'ailleurs, la viande rouge, c'est du poison. Bon, tu vas me suivre jusqu'à chez moi et je vais te préparer une bonne surprise pour le déjeuner. Une bonne surprise pour le déjeuner. Ce crétin couronné va-t-il se débarrasser d'elle? Non, je ne peux pas lui faire confiance. Faites venir le grand veneur! Cette catin minaudante s'appelle Blanche-Neige. Trouve-la, tranche-lui la gorge, arrache-lui le cœur et rapporte-le-moi dans ce précieux coffre. Juste son cœur. Vous voulez pas que je vous mette un petit téton ou deux? Une petite fesse? Ou un morceau encore plus juteux et goûteux? Ah, Tempête, mon brave Tempête. Pourquoi diable ai-je eu la mauvaise idée de lever les yeux sur ce maudit château? J'ai maintenant 2 princesses à satisfaire, car tel est mon devoir. Et l'une d'elles exige que je tue l'autre. Que puis-je faire pour protéger ma pure et candide Blanche-Neige? Et puis il y a pire. Bien que j'ai déjà pris femme et que je m'apprête à en épouser une deuxième, je suis toujours désespérément puceau à 32 ans. N'est-il pas magnifique, Bambi? Un jour, quand tu seras grand, tu deviendras toi aussi un beau prince comme lui. Trop nul, tu veux dire que j'aurai que 2 pattes et puis pas de bois? Quel charmant tableau! Ça reste entre nous, Tempête, mais la croupe de certains grands animaux de la forêt commence à émouvoir mon royal gourdin. Et pour couronner le tout, je ne sais toujours pas où je vais dénicher 1 million de ducats pour le bal. La famille royale est un peu à court ces temps-ci. Active tes neurones, mon gros nigo, un peu à court. Cours sur pattes. Cours sur pattes. Ah oui, les 7 nains, Eureka, excellent, la voilà la solution. Ouais. Ils possèdent et exploitent une mine de diamants. Les 2 amis de petite taille sont la générosité personnifiée. Pour preuve, ils nous ont offert leur chaumière pour abriter nos 2 cœurs. Hâtons-nous, fidèles coursiers, cap sur la mine. Ignorant les conséquences fatales que de telles décisions allaient entraîner, notre héros galope à bride abattue vers la mine de diamants de ses 7 amis de petite taille. C'est irrespirable. La pollution émanant de cette mine empire de jour en jour. Il me faudra légiférer. Fichtre Dieu, oui. Pas très accueillant, le message de bienvenue. Ouh! Votre prince est séant! Quel séant? Enfin, nous-mêmes! Votre prince charmant! Et il veut quoi, le prince de mon séant? Solliciter une entrevue cordiale avec mes fidèles sujets, les 7 nains! Est-ce que t'as amené la Blanche-Neige? Nous devons dire que non. Non! Alors va te faire mazouter le pingouin! Mes chers et loyaux amis, permettez-moi cependant d'insister. Il s'agit là d'une affaire pressante, de la plus haute importance. Oh, toi, tu entres. L'usine à purin dehors. On t'a entendu. Oh. Bonjour à toi, Jovial. Je t'en foutrais du Jovial, mon nom c'est Schlingueur. T'es teulé. Oh. Vous êtes bien certain de respecter le code du travail? Rien foutre, ils sont pas syndiqués.
de l'eau. Même un dieu à coudre une goutte, une larme. Mon bon seigneur, aidez-nous. À votre bon cœur, Majesté, vous êtes notre dernier espoir. Va donc, Carlos! Raclure de trône. Attends la révolution! On te bouffera les roustons! Mes hommages à vous tous, sujets de modeste taille. Songeur, comment se porte-t-on en cette radieuse Y'en a journée? ras-le-bol de ces noms à la con des genoux. Moi, c'est branleur, et voilà, glandeur, gicleur, schlingueur, roteur, troduc et foluc. Bonjour, c'est un vrai plaisir, mes braves. Or donc, pourquoi vous fais-je l'honneur d'une telle visite? Eh bien voilà, il me sierait de solliciter un modeste emprunt. Tu peux te brosser! Messieurs, ce glacial accueil ne manque pas de me surprendre. N'avons-nous pas toujours été les meilleurs amis du monde? Ah oui, va lui, non mais tu rêves, t'as déjà oublié que tu nous as virés de notre propre chaumière, pite de mouche. Mais j'avais grand besoin d'un toit, petit frère, pour abriter ma douce et ravissante épouse Blanche-Neige. Blanche-Neige? Blanche-Neige? Et dois-je vous rappeler que le royaume enchanté m'appartient, y compris cette mine? Pas cette mine! Eh, combien de patates tu voudrais? Oh, une pécadille, 1 million de ducats dans ces eaux. Fort bien, vous l'aurez voulu. Vous ne me laissez guère le choix. Je me vois dans l'obligation de lever un impôt royal exceptionnel d'un petit million de ducats sur cette mine. C'est bon, regarde les labos, la ferme. J'ai dit la ferme. Voyons voir. Imaginons une seconde qu'on te prête un petit million de ducats. Mais en garantie, toi, tu nous laisses Blanche-Neige. Affaire conclue, mes amis, mais j'exige qu'on ne touche pas un seul de ses cheveux. Mais c'est pas les cheveux qu'on lui touche. Quelle dent te fait mal? La grosse molaire du fond, là? Pas les pattes, ogre maléfique et cruel. Oh, mon doux prince! Que les secondes m'ont paru interminables en votre absence. Il allait la manger, il allait la manger. Ne dis pas de bêtises, voyons. Le pauvre a un affreux mal de dents. À nous deux. Eh bien, je n'ai d'autre choix que de te transpercer la canonnière. Laissez-le partir, mon héros. Il a promis d'être un ogre gentil, et il est même devenu végétarien. Blanche-Neige, je ne puis m'attarder. Une pressante affaire dans un château lointain m'oblige à m'absenter ce soir et demain, et Dieu sait combien de jours, et m'arrache à la douceur de votre étreinte. Mon cher et tendre amour, vous vous tuez au travail. Le devoir avant tout, mais je refuse que vous restiez seul ici, avec cet ogre qui rôde. Je me suis donc arrangé pour que vous rendiez une petite visite à nos chers amis, les 7 nains. Quelle charmante attention. Oh, je me fais une telle joie de revoir mes petits chenapans. Ne vous inquiétez pas pour moi. Je cours préparer mon baluchon et je trouverai bien mon chemin à travers la forêt. Seule, comme une grande. Seul? Et ô fidèle destrier, file-t-elle le vent? Notre douce et confiante Blanche-Neige s'achemine donc seule vers la mine des 7 nains. Attends-moi, j'arrive. Ah! Je te préviens, gros lard, si tu touches à un seul de mes cheveux, le prince charmant, il te transpercera à la canonnière. Gros crétin! Ça, c'est du premier choix. Nourri au grain et élevé en plein air. Ah et maintenant, le plat de résistance.
Attends, où qu'elle est passée? Cette pétasse que je la pète avec ma pelle. Toi, oh là, oh là là, blanc, qu'on ouvre vite, là. Oh là. N'est-elle pas ravissante, Bambi? Tu vois, c'est une petite jeune fille toute simple, mais pourtant Blanche-Neige est devenue une authentique princesse en épousant son prince. Ah, Bambi, parfois je regrette que tu ne sois pas une petite biche. Car plus tard, toi aussi... Il y a un type là-bas avec un fusil. Tu deviendrais une jeune et belle princesse. Quoi? Un fusil? Où ça? Oh non. Oh, les tonnerres. Oh, je vais être trempée. Vite, allons à la mine. Non, d'un whisky, en plein dans le mille. J'ai pas loupé la gueuse. Oh, j'ai refroidi la mère de Bambi. Oh, voilà, qu'est-ce que j'ai... Oh, bah, c'est... Ouais, mais seulement la Blanchette s'est fait la malle. Oh, c'est pas grave, les biches ont un petit cœur comme les princesses. Et puis l'autre zombie, elle y verra avec du feu. Bonjour mon branleur, et glandeur, et gicleur, et schlingueur. Oh, je suis tellement heureuse de vous revoir tous. Oh, vilain petit schnappant, j'ai rarement vu pareil désordre. Vous êtes des vrais cochons. Je vais en avoir pour des heures à tout nettoyer. Allez, zou, poussez-vous. Comment voulez-vous que je fasse le ménage si vous traînez dans mes jambes? Rendez-moi mon dîner, bande de pygmées! C'est mon nouvel ami, l'ogre. Il a dû me suivre jusqu'ici, il est très protecteur. Suivez-moi les mecs, on va se débarrasser de l'enflure. Blanche-Neige, salut. Dis, j'ai un énorme bout, enfin je veux dire un trou dans ma culotte. Dans l'arrêt des fesses. Et je me disais que si t'avais une petite minute, tu pourrais me l'astiquer. Je veux dire, le repriser. Mais bien sûr, mon branleur. Viens donc dans ma chambrette à minuit, quand les autres seront endormis. Attends, chambrette à minuit? Mais ça marche! Oh, yes, yes, yes! Rendez-moi Blanche-Neige tout de suite! Je l'aime! Je veux la déguster! Elle est à nous! Oui, mais elle m'a promis une belle surprise pour le déjeuner et j'ai toujours rien eu à manger! Quel est gros! Blanche-Neige! Tiens, voilà un amuse-gueule! Majesté, je vous apporte votre cœur. Enfin, celui de Blanche-Neige. Le joli cœur. Et dire qu'il y a quelques heures à peine, il battait encore pour mon prince. La voie est libre, je vais enfin m'amuser avec mon sextoy princier. Blanche-Neige. Bonsoir, mon Foudic. Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Ben, c'est que j'ai un énorme trou dans le fion.
Enfin, je veux dire, dans le fond de ma culotte. Et je voudrais que tu t'en occupes, s'il te plaît, Blanche-Neige. Vous avez vraiment chic pour trouver vos fonds de culotte. Vilain garnement. Viens me retrouver dans ma chambrette à, disons, minuit 10, quand les autres seront endormis. Hein? Tiens donc. Bonsoir, mon Prouduc. Laisse-moi deviner, t'as un problème de trou? Et c'est ainsi que la Belle au Bois dormant, promue fiancée du prince charmant selon la loi ancestrale du royaume enchanté, donna un bal honteusement cher et fastueux pour la fine fleur de la noblesse. Je veux voir, qu'est-ce qui se passe? Je veux voir. Notre souverain bien-aimé s'est fiancé et va convoler à nouveau en juste noces. C'est la deuxième fois en une semaine. La vieille chouette a raison. 2 fois dans la même semaine. Des 4 coins du royaume, de somptueux attelages, tirés par de magnifiques chevaux, convergent vers le château de la Belle au Bois dormant. Oh, oh, oh. Voilà notre très ardent petit chaperon rouge. C'est de la graine de bimbo, c'est moi qui vous le dis. Ouais, elle est chaude, elle est chaude. Bon, surveille ton langage, petit, ce n'est qu'une enfant. Sa mère grand la chaperonne. Regarde. Oh, des skieurs, va y avoir du sport. La Carlos a perruque, tu nous laisses rentrer. Dégage ou on te flanque un pain. Désolé, je ne vois pas vos noms sur la liste. Et alors, on s'en branle, serré du fion. Votre pauvre fiasse au bois ronflant, là, on peut s'en payer 7 décommelles avec toutes nos thunes. Cette sauterie, on l'a financée. 1 million de picaillants. T'as pigé, Bjorn sur pattes, c'est nous qui avons casqué pour toutes ces folles balades. Ayez l'obligeance de laisser passer les invités, messieurs. Eh ben, c'est une bébé. Mais que serait le bal du siècle sans la présence de la marâtre et ses 2 laidrons de filles? Oh non! Non mais dites donc, vous gênez pas, vous êtes priés de faire la queue comme tout le monde. Tu devrais me baiser les pieds, la belle doche. C'est grâce à moi que toi et tes mochettes, vous êtes dans ce conte de fées. Fais comme tu crases les pieds, là. Oh non, et qu'est-ce qu'il y a dans une caisse, là? Putain, le canon. Elle est chaude, elle est chaude. Ah, désolé, beau gosse, mais je crois bien que j'ai oublié mon carton à la maison. C'est toi qui as bouffé des faillons? Tête de la France! Sacré pare-choc, il y a du monde au balcon. Tu les aimes baraquer, non? Disparaissez, Gourgandine. Vos désirs ont été exaucés, très cher. Prince adoré. Oh, voici donc le Les trésor. valets, les valets. Oh. Ma douce, vous êtes fort dévêtue, vous devriez... Moi, mon vaillant prince, c'est l'heure de votre récompense. Nous devrions peut-être apprendre à nous connaître un peu mieux, vous et moi. Charmez-moi de vos talents d'alcôve. Mais nous ne sommes point encore mariés. C'est tout comme, mon ange. Et cela fait un siècle que mon buisson ardent attend votre goujon frétilleur. Prenez-moi, grand fou, je suis à vous. Oh oui, hâtez-vous, mon prince, mon roi, mon mage, mon Jésus. Ôtez votre pourpoint, vos choses. Arrachez-moi ce juste corps. Attendez-moi, mamie. Oh oui, oh tout Jésus. Oh oui, je veux tout. Je veux l'encens, je veux la myrrhe, je veux l'âne et le bavard. Retenez-vous, de grâce, mon royal javelot est coincé. Oh, c'est bon. Oh oui, encore, quelle énormité. Oh oui, papa. Fût-ce bon pour vous aussi? Eh bien...
Serait-ce ce qu'on appelle un orgasme précoce? T'en fais pas, mon beau puceau, tu resteras pas sur ta faim, je te promets que tu vas l'avoir, l'orgasme de ta vie, avec moi. Mais il va te falloir un sérieux coup de pouce pour hisser ton étendard et satisfaire une femme mûre. Heureusement, j'ai l'allumeuse qu'il te faut. Et de qui peut-il s'agir à votre avis? Vous avez deviné, je suppose? Allez, quelques indices. Une citrouille, une pantoufle de verre. Eh bien oui, c'est elle! La ravissante, la délicieuse, la désirable, la délectable Cendrillon. Ouah, elle est chaude cette fille-là. Ouais, elle est chaude, elle est chaude. Le petit chaperon rouge et sa mère grande. Monsieur la Bête et Madame la Belle. Mais dites-moi, Votre Altesse, où est donc passée la divine Belle au bois dormant? Oh, elle accuse une légère fatigue et elle dort. Reste éveillée toute la journée, là, apparemment épuisée. Oh, on est un chaud lapin, tout prince que l'on est. Un petit coup de goupillon avant la nuit de noces, hein? Eh bien, c'est-à-dire que nous... Ma belle aussi a besoin de récupérer après. Hein. On ne m'appelle pas la bête pour rien. Les trois petits cochons. Dégagez les moulins, c'est à nous. C'est nous. Le sieur branleur, le sieur glandeur, le sieur gicleur, le sieur fouduc, etc., etc. Je doute fort que vous ayez été invité. T'as tort de douter, on est venu parce qu'on est invité par ta nouvelle fiancée. Ouais, et même qu'on va y dire où tu planques l'autre, celle de la chaumière. Non, je vous en conjure. C'est notre devoir, on va la mettre au parfum. Vous pouvez pas me faire ça, c'est déloyal. On va le chaîner, et tu sais quoi, le million que tu nous dois, il vient tout juste de passer à 2 petits millions. Ok, marché conclu, les boucles là. C'est ça, Oh! Madame la princesse de son Altesse, la splendissime, sa sérénissime excellence de... La beauté n'a nul besoin d'être annoncée. Salut, joli prince, ça vous dirait de faire joujou dans les bois? Mais dites-moi, très cher, quelle est donc cette somptueuse jeune créature aux pantoufles de verre? Je n'en ai aucune idée. Vous m'étonnez. Vous l'avez pourtant accueillie avec une certaine chaleur. Une amie de votre future épouse, je suppose. Oh Dieu m'en garde. Enfin si, peut-être suis-je bête, si. Joli. D'ailleurs, Altesse, si jamais le moindre doute venait à vous étreindre, vous trouverez toujours en moi une oreille attentive. Une oreille de femme.
qui connaît bien les femmes, si vous voyez ce que je veux dire. Aïe, ouille, oh ma rotule encore déboîtée. Je dois de ce pas aller voir mon royal kiné. Oh, continuez. Musique, maestro. Je vous reviendrai droit comme une hallebarde. Milady, une tranche de la mère de Bambi? Oh. Psst, madame, madame, il faut que je vous entretienne d'urgence. Je suis à vous corps et âme, monseigneur. Seriez-vous par hasard une princesse? Oh là, c'est une longue et tragique histoire, mais oui, plus ou Oh, moins. parfait, parfait. Auriez-vous plongé dans un sommeil comateux, je dirais une petite centaine d'années par exemple? Non, pas vraiment, mais mon désespoir est profond. Oh, je m'en occupe. Retrouvons-nous à la roseraie dans 5 minutes. Vous, ici, ensorcelant votre décolleté. Oh, et ce chignon magique. Oui, bon, je suis pas là pour parler chiffon, mon chou. Bien, alors, un petit rappel de la procédure. Quand minuit sonne, tu disparais. Oh, non, pas question, j'en ai plus envie. Comment ça, plus envie? C'est simple, il est bandant et en plus il est prince. Alors en clair, maintenant je le veux et je l'aurai. Non, mais pour qui tu te prends, petite roulure d'arrière-cuisine? On ne touche pas à mon prince, pigé. Votre prince? Oh, pauvre vieille folle. Rappelez-moi votre âge. 3057 ans, c'est bien ça? Pas du tout. 3032 ans, une vraie jeunette. Et vous cavelez comme une guenou en rute derrière votre séduisant souverain? C'est tellement pathétique. Ok, ma chérie, tu flirtes avec le puceau tant que tu veux. Câlin, patin, main au cul, tu me le chauffes comme un marron sur le grill. Mais à minuit tapante, tu mets les voiles et tu retournes laver du linge sale. Il paraît que t'es très doué pour ça. Oh, mais j'ai très largement le temps avant que minuit n'ait sonné. Bien assez en tout cas pour qu'il puisse goûter à mes charmes envoûtants. Vous savez, ce genre de charmes qui ont déserté depuis longtemps votre vieux châssis. Attends seulement d'avoir paumé ta pantoufle, pétasse! Tu feras moins ta bimbo quand minuit sonnera! Oh, mon corps s'émoussère. Je vais m'évanouir. Vite, un peu d'air. Un peu d'air. Oh non, c'est moi qui vais manquer d'air. Oh bon sang, sacre bleu. Quelle beauté, oh nom de nom. Oh, mais je n'ai jamais pensé à leur donner un nom, mais que pensez-vous de Hansel et Gretel? Non, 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 je voulais dire, comment vous appelez-vous, vous? Oh, mon nom est Cendrillon. Du sang royal coule dans mes veines et je suis victime d'un terrible sortilège. Normalement, je réveille les princesses mortes ou endormies, mais un terrible sortilège, c'est pas mal, je prends. Eh oh, pousse-toi de là que je la mette à l'aise. Veuillez partir, mon ami, j'ai affaire là. Va te faire voir, prince de mes deux. Et au fait, elle est au courant, ta Blanche-Neige, là, pour celle-là? C'est vrai ce qu'il dit? Votre Blanche-Neige? Eh ben oui, sa Blanche-Neige, sa meuf, quoi. C'est elle qui est chez nous à la mine. Ça suffit! Cendrillon, revenez. Et quant à vous, pas un mot à ma douce, par pitié. Eh, tu nous craches combien? 4 millions. 5. 20%. Mais vous quittez le bal. Top là. Eh les gars, changement de programme. Le moule burn couronné nous file 5 plaques pour qu'on se barre. Alors s'il va faire ça. Ça va, on arrive. Cendrillon, où êtes-vous? Vous voilà.
cachons-nous dans cette chambre-là, venez! Une petite question. Oh oui, tout ce que vous voulez, mon cœur. Votre charge ne vous contraint-elle pas maintenant à me proclamer princesse aux yeux de vos fidèles sujets, hein? Oh! Certes, d'accord. Dès demain, vous serez princesse. Dans ce cas, comme vous dites. Oh oui, allez-y, mon beau prince. Libérez-moi au plus vite de ce terrible sortilège. Oh oui, adieu, terrible sortilège. Adieu, et dès demain, nous nous marierons en grande pompe. Nous marier? Oh oui, dès demain, oui. C'est avec moi que vous vous marierez. Pas plus tard que demain. C'est quoi cette blondasse fadasse? Eh oh, retourne te coucher, la belle bois ronflant. Essaye donc encore une fois de mettre tes sales pattes sur mon mari et je t'étrangle. S'il vous plaît, il me semble qu'à strictement parler, nous ne soyons pas encore mariés. T'entends ce qu'il dit? Trognasse, arriviste, obsédé. T'entends ce qu'il dit? Mais enfin, j'enterrais ma vie de garçon. Oh merde, minuit, faut que je fonce. Vite. Vite. Où est la sortie? Cendrillon, je vous aime. Attendez-moi. Stop! C'est scandaleux. Mais enfin, attendez-moi. Oh, c'est insensé. Non seulement il a défloré sa jeune femme avant même sa nuit de noces, Mais en plus, il dévergonde cette malheureuse jeune fille sans défense. Je t'aurai, perfide et déloyal roitelet. Je veux mon prince! Je veux mon prince! cette soirée prend un tour beaucoup plus décontracté. Dites-moi, la belle, qu'est-ce que vous diriez si on batifolait en solo cette nuit? Oh oui, grosse bête. Mamie, attendez. Merde, j'ai encore paumé la godasse. Ah, mais comme de bien entendu, rien ni personne ne peut se mettre en travers de la route de notre vaillant prince. Si, j'insiste, vaillant, lui qui a toujours su prendre sa vie en main. Allez, un peu de nerf, vaillant prince. Suis cet attelage. Les reines, peut-être. Ah, ça, c'est ce qui s'appelle savoir les tenir. Bref, ainsi, notre prince, risquant le tout pour le tout, risquant de perdre sa réputation et son trône, se lance-t-il à la poursuite de son destin, à la poursuite surtout de cette pauvre et ravissante soubrette. La passion lui donne des ailes, le désir le pousse à tenter l'impossible. Ma douce Cendrillon, tout ceci n'est qu'un sortilège éculé. Malgré ces guenilles, vous restez mon unique princesse. Allez, la cloche sonne. Et de 12.
bonne fée. Oh, ça, dans le genre, il se pose là, son sortilège éculé. Eh, monsieur Charmant, vous allez pas me planter là? Maintenant, il faut assumer, hein. Et attendez, vous êtes comme cul et chemise avec la bonne fée. Oh, demandez-lui de me transsexualiser dans l'autre sens. Hein. Et attendez. Oh, mais comment croyez-vous que je me sens avec ces deux rognons entre mes cuisses? Et vous les âmes, je vous plains. Comment vous faites, vous les mecs, pour vous asseoir sans les écraser? Hein? Non, franchement, se trimballer avec des nibards et un minou, c'est moins gênant. Hein. Non, écoutez, Sand, Sandril, enfin bref, quel que soit votre nom, tout ceci est trop compliqué pour un seul homme. Je retourne vers ma douce, tendre et innocente Blanche-Neige. Avec elle, au moins, tout est simple. Alors c'est fini, ça y est? Au revoir, Bobonne, hein? Juste parce que je suis victime d'une petite mutation hormonale de rien du tout. Vous me plaquez comme une merde. S'il vous plaît, faites pas ça, revenez. Sale lâche, en pas fait. Tu m'as embrassé, tu dois m'épouser. C'est la loi du royaume. Au diable, la loi du royaume! Et c'est ainsi que notre vaillant et courageux prince, bien que passablement secoué et perturbé par toutes ces péripéties imprévues et inattendues, s'apprête à rejoindre la pure et candide Blanche-Neige, princesse ressuscitée par son tendre baiser, princesse qu'il a déjà épousée et avec qui il va devoir vivre. Mon devoir de prince, je m'en bats les joyaux! Et si votre devoir était de croiser le chemin d'une autre princesse, morte ou endormie? Eh bien, il y restera, morte ou endormie. Oh! Mais, Majesté, c'est votre devoir. Enfin, je veux dire par là, Altesse, qu'il s'agit d'une obligation sacrée. C'est votre tâche, votre destin. Bon, on va être clair, il en est pas question, pas question, pas question! Alors, la belle, satisfaite de votre soirée? Très. La grand-mère du petit chaperon rouge s'est avérée être un méchant loup vorace. Impressionnant. Et vous? Des échanges intéressants? Oui, multiples et variés. Petit vénard. Allez, hop. Oh, vilain voyou. À nous deux. Ouais, c'est sûr, ça peut être que ça. Ces poufs de bonne fée à trafiquer le sortilège. Perdre ma pantoufle m'a muté en petite fiotte. Conclusion, si je la retrouve, je me retransformerai en meuf. Oh non, oh, est-ce que ça peut être collant ces deux trucs quand on marche? Comme dans un conte de fées. Ok, joie de vous retrouver, mes doux nénés. Oh, Dieu soit loué. Garder cette grosse merguez fripée aurait été au-dessus de mes forces. Lâchez-moi, bande de tortionnaires! Où est mon très cher mari? Ton mari. De toute façon, il est perdu pour nous deux. Il est retourné auprès de Blanche-Neige. Blanche-Neige? Elle est morte. T'as tout faux, Miss Zombie. Elle est dans la mine. Avec les 7 nains. Tu m'as menti, mou du bulbe bituré. Misérable raclure. Je te laisse une dernière chance de sauver ton immonde carcasse. Retrouve Blanche-Neige et ramène-la moi, que je les tripe de mes blanches mains. J'étais assez claire. Oh. Quand elle a traîné, flanquez-la dans la chambre de torture. Bénissez mon vaillant et brave prince, protégez-le dans ses expéditions lointaines. Bénissez mes bébés amours, les petits lapins, les oiseaux, les abeilles. Bénissez également mon nouvel ami, l'ogre. Oh, j'espère qu'il s'est vraiment régalé. Non. Les saletés de nains. Mais surtout, bénissez mes petits amis, mes fidèles compagnons, mes adorables 7 nains que je chéris tant. Hein?
Oh, mon branleur! Oh, voudras-tu bien me pardonner? Ton trou m'est complètement sorti de la tête. Oh, quel écervelé je fais! Oh, et voilà mon gicleur qui se glisse derrière toi. Oh, et Glandeur, et Trouduc, et Fouduc, et Rotter, et Schlinger aussi. Mais, mes petits chéris, je ne peux pas vous prendre tous à la fois. Chacun son tour, je n'ai que 2 mains. Bon, je vais commencer par toi, branleur. Allez, enlève-moi vite cette culotte que je puisse voir ton petit trou. Attention, surtout ne bouge pas! Il y a une drôle de bosse dans ton pantalon. Un serpent! Aïe, aïe, aïe! Eh oh, et prends la queue comme tout le monde. Ça va? Oh, mais arrête, l'ogre! Est-ce que tu serais redevenu un grand méchant? Oh non, Blanche-Neige, je suis venu te sauver pour mieux pouvoir... Mon Dieu, qu'est-ce qu'on dérouille! Au fond, c'est bon, en fait, c'est chouette, c'est bien mieux qu'une branlette. Au fond, c'est bon, ça sent boîte aux pompons. Qui l'aurait cru maintenant qu'on l'a dans, on va tous éjaculer. Les amis, chantons la sodomie. C'est divin, on s'éclate quand on joue tous au mille pattes, nos culs se changent en Et je suis à la recherche de Blanche-Neige. T'as qu'à demander à l'ogre. Oh, elle est énorme! Je n'ai jamais vu d'aussi énorme! Bon, allez, c'est l'heure du petit déjeuner. Oh, mais j'y pense. C'est vrai que tu dois mourir de faim, mon pauvre ami. Je vais vite te préparer un bon petit plat végétarien. Plus de viande pour toi, Hannibal. C'est ça qui t'a rendu malade. Je vais me faire une sauce à ma façon. Oh, j'adore les vieux livres de cuisine. Je peux voir? Hein? Oh non, recette secrète. Moi aussi, je veux te faire une surprise. Hein? Pardonnez-moi, Votre Altesse. Navré d'interrompre votre bouderie, mais si vous n'y mettez pas un peu du vôtre, l'histoire s'achèvera ici et maintenant. Et vous ne reverrez plus jamais votre bien-aimée Blanche-Neige. Vos commentaires ne règlent en rien mon dilemme, mais si c'est le bonheur de ma douce qui est en jeu, alors qu'il en soit ainsi. Bon, allez. Et c'est ainsi que notre jeune et héroïque prince se pencha avec tendresse sur la jeune et belle princesse et déposa sur ses lèvres purpurines le baiser de l'amour. Piégé, mon petit lapin. Maintenant, te voilà obligé de m'épouser. Ah non, trop c'est trop, je démissionne. Je renonce au trône et à la couronne. Tout sauf vivre ce cauchemar. Madame, c'est une honte. Vous poussez trop loin l'outrage. Vous vous en êtes pris aux principes les plus sacrés de ce conte de fées. 2 mots pour résumer ma pensée, empêcheur de tourner en rond. Ta gueule! Aïe, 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 aïe. Oh, miséricorde, que j'ai mal, que j'ai mal, que j'ai mal. Bon, basta. Moi, je démissionne. C'est ça, dégage, hein? On t'a assez entendu. Oh! Allez, viens près de moi, beau gosse. Qu'ai-je fait pour mériter cela? Et d'abord, qui êtes-vous? Je suis la bonne fée. Dans ce cas, ma bonne fée, rendez-moi donc un service. Sortez-moi de là, car je suis là de ces histoires, là. Pour commencer, appelle-moi Marilyn. Poupou Pidou. Imaginons un instant que je t'accorde un vœu, un seul. Lequel choisirais-tu? À vrai dire, Marilyn, je crois que je me réjouirais que soit annulée cette grotesque et désastreuse loi qui octroie à toute princesse morte ou endormie un pouvoir abusif sur ma personne. Eh bien, joli cœur, je ne vois qu'une seule personne dans tout le royaume enchanté qui ait le pouvoir de changer cette loi. Moi.
Que dirais-tu si je t'accordais ce vœu? Y aurait-il la moindre compensation à vous offrir en échange? Faire le bonheur d'une femme mûre. Réfléchissons. Elle seule a le pouvoir de changer la loi. Elle a une poitrine, ma foi, tout à fait opulente. Très opulente, même. Oh, et après tout, si je ferme les yeux en pensant à Cendrillon... Non, à la Belle au Bois. Non, à Blanche-Neige. Ça va sans doute vous surprendre, mais j'ai toujours eu un penchant certain pour les femmes mûres. Youpi! Je le savais! « 3032 printemps et toujours chaude comme la braise. » Oh. Oh yeah, baby. Ça, c'est un sceptre digne du grand prince que tu es. Wouahou! Domine-moi, baby! Un petit peu d'intimité, s'il vous plaît. Miaou! Oh oui! Oh yes, yes! Défrise-moi la gaufrette! Oh oui! Ça marche! Ça marche! Encore! Ramène-moi le millefeuille! Oui! Oui! Merlin, enchante-moi! C'est le mets favori de mon prince chéri. Des œufs de colibri avec salade de la prairie, puis pétales glacés en sucrerie. Comme il me manque. Allez à table, mon ami. Dis, Blanche-Neige, ça te dérangerait si je t'épluchais d'abord? Comment? Je te demande pardon? Pose-moi à terre immédiatement. Impossible, ma douce et tendre. C'est toi, mon déjeuner. Attention, tu recommences à devenir méchant, ça ne me plaît pas du tout. Les jupons des filles, ça me reste toujours coincé dans les dents. Mais je tiens à te préciser que personne après toi, ma chère et adorable enfant, n'aura l'honneur d'être au menu de mon festin. Et ça aussi longtemps que je vivrai, car je t'aime, ma délicieuse. Stop! Repose-les, gros plein de graisse. Oh non, monsieur, ne lui faites pas de mal. Il ne fait que m'exprimer son amour à sa manière. Pose-la! Oh non! Oh non, non! Oh non! Oh non, pas là! Ça brûle! Monsieur? Monsieur, aidez-moi. Et bingo! Oh, maman, au secours! Certes, nous ne sommes pas fiers de ce que nous avons fait, mais nous le fîmes par amour pour Blanche-Neige. Enfin... Bon, glanons le fruit de nos efforts et libérons-nous de cette stupide loi. Bonne fée? Bonne fée! Allez hop, on se réveille! Certes, ce n'est pas un prix de beauté, mais l'embrasser, c'est, disons, faisable. Quelle horreur! Plus jamais, j'ai déjà donné! Oh, mais bien sûr, suis-je bête? La voilà, la source de tous ses pouvoirs. Comment ça marche, cet engin? Peut-être faut-il commencer par un petit test? Conduis-moi jusqu'à Blanche-Neige. Ma déesse, ma divine, t'es si belle, t'es si bonne, si sensationnelle, sensationnelle. On pourrait pas se faire sans doute la plus belle chose qu'on ait vue depuis hier. Quelle splendeur!
vais me le récupérer, moi, ce prince de la culbute. Ah. Oh. Oh. Ce fin de race m'a piqué ma baguette, et sans elle, je suis cuite. Bon, allez, oh, fidèle destrier, file tel le vent. Oh, oh. Sans doute pas plus belle chose qu'on ait vue depuis. Oh mais non, mais où tu vas là? C'est pas parce que je t'ai demandé? Baguette, oh non, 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 je t'ai dit chez Blanche-Neige, pas chez la Belle au Bois dormant. Mesdames, bienvenue dans mon château. Quelle moiteur en cette fin de matinée, n'est-ce pas? Pourquoi tu me fais ça, pétasse? Par sadisme. J'adore torturer mes rivales avant de les faire frire. Oh non, n'ayez crainte, Cendrillon. Un jour, mon prince viendra. Ah ouais, t'as raison. Le prince. Oh là là, il était temps. J'étais sûre qu'il viendrait. Où étiez-vous, libertin libidineux? En train de courir la gueule, je parie. Silence, femme, on ne s'adresse pas ainsi à l'autorité suprême de ce royaume. Foutaise. Tous vos sujets vous ont désavoué. Vous n'avez plus d'autorité. Et c'est à vous que je devrais obéir? Eh oui, madame, parce que j'ai ça. Moi. Oh, je vous ordonne de me poser à terre. Eh oui, je détiens le pouvoir suprême de ce royaume. La baguette de la bonne fée. Mais comment se fait-il qu'elle soit en votre... Où est Blanche-Neige? Eh bien, conduisez-moi auprès d'elle, femme. Tout de suite, Altesse. Ne vous fâchez pas. Oh, j'hallucine. Enfin, on obéit à mes ordres. Oh, Mon prince. oh, j'arrive, j'arrive. Oh, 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 oh. Libérez Blanche-Neige. Tout de suite, à votre Altesse, je vous la... Et moi alors, je chante pâté ou quoi? Oh, mais c'est Cendrillon. Mon prince Il bien suffit. aimé. Je suis venu défaire cette antique loi qui, depuis toujours, me lie à vous. À vous. Et même à vous. Ciel. Cette tradition fantasme de tout homme n'est en fait qu'un cauchemar. Je ne suis que le grand dadé sur le cheval blanc dont vous rêvez. Vous, les princesses, j'embrasse, j'épouse, et c'est vous qui vivez heureuse, mais moi là-dedans. Vous croyez que c'est agréable de n'être qu'un symbole sexuel, un esclave au service de vos désirs? Eh bien non, non et non. Je déclare donc très officiellement que cette stupide loi doit cesser d'exister. Ça a marché. Oh. Pot de balle, ça a pas marché. Oh, oui, aïe, oui, aïe, oh, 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 oh. Parce que moi aussi, je suis une princesse, mon gaillard. Et quand tu m'as embrassé, c'était pas à moitié. Hein? Quoi? Oh, j'ai oublié de te demander, bébé. Fut-ce bon pour vous aussi? Puis-je savoir ce que ce vieux débris veut insinuer? Je vais être claire, Adas, il m'a trombiné. Eh oui, toute la nuit que ça a duré, devant, derrière, partout. Et il m'a mis sa chose dans mes petites lèvres. Et j'y va, il me l'a planté bien profond. J'avoue ne pas être fier de ce que j'ai fait, mais tout ce que j'ai fait, je l'ai fait pour vous. Blanche-Neige, revenez! Je vous aimais tant, mon prince. Comment avez-vous pu? Non, attendez! Tout ça, je ne l'ai fait que pour vous.
Vous voulez sans doute dire que vous n'avez jamais agi autrement que pour votre pomme. Espèce de faux d'herche hypocrite! Et que vous avez osé vous farcir cette affreuse guenon ratatinée dans le but de lui voler le seul avantage qu'elle a, sa baguette! C'est vrai ça, comment est-ce qu'il a pu bourrer le mou à une vieille femme sans défense comme moi? C'est comme si ce dégénéré avait séduit sa propre mère. Seulement maintenant tu es à moi seul, yes baby, et on va vivre heureux ensemble, jusqu'à la fin des temps. Et oui chérie, tu nous vois dans 2000 ans assis, sous le porche de notre chaumière, et vieillissant main dans la main. Oh, tu peux rêver autant que tu veux, tu ne me voleras pas mon prince, vieille chiure! Personne ne me traite de vieille chiure, pauvre greluche narcoleptique. Car c'est uniquement grâce à Bibi que vous n'êtes pas sur les trottoirs de Manille, jeunes vendus arrivistes. Assez rigolé? Ma baguette, please. La vieille grognasse n'est plus rien sans sa baguette. Jetez-la dans l'huile et une friture de fée, une! Ah! Enlevez vos sales pattes de là si vous voulez pas que je me transforme en crapaud, les morveuses. Voilà, ça vient. Ah! Non! Oh! Ah! Non, pitié, je suis trop jeune pour mourir à 3032 ans. Je suis toujours dans la fleur de l'âge. J'ai toute la vie devant moi. Baguette! Sauve-moi! Oh. Allez, au pied. C'est moi qui commande, sale ingrate. Viens là où je te pète comme un cure-dent. Jamais sans toi! Ah, enfin éliminé. Avec la mort de la bonne fée. Terminé les fourberies et les stratagèmes, ourdis à des fins perverses et dépravées. Utilisation sacrilège de ce don si sacré qu'est la magie. Et d'ailleurs, comme par magie, tout redevient enchanté au royaume enchanté. J'ai tout perdu, mon vieux tempête, tout, mon royaume, mon autorité, mais pire que tout, mon adorable Blanche-Neige. J'ai terriblement vieilli en un jour. Et oui, je ne suis plus puceau, mais j'ai peut-être gagné en sagesse. Comme j'ai honte, j'ai fait le malheur de tout le monde. Je ne pensais qu'à moi en voulant garder le prince pour moi toute seule. Comment ai-je pu être si égoïste? Ce vœu que j'ai fait, les fées l'ont exaucé en vain. Notre amour s'est éteint, je ne vis plus câlin parfait. Ce truc spécial dans mon endroit secret, à quoi bon à présent? Doucement, viens, délivre-moi, mon cœur est là de Mon prince est là, ce que racontent les contes étaient donc Et comme de bien entendu, ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. Beaucoup d'enfants. Autrefois j'ai fait le vœu qu'un jour mon prince viendrait. Un jour les fées m'ont apporté l'amour. Nous vivons heureux tous les deux. Faites un vœu et qui sait, ça pourrait vous arriver à votre tour. Je serai son unique enfant, lui le jason de ma toison d'or. Il pourra tout avoir comme le rêve.
Il grimpera mon Everest et croquera mon Paris-Brest. Il aura tout ça et bien plus encore. Autrefois j'ai fait le vœu qu'un jour mon prince viendrait. Un jour les fées m'ont apporté l'amour. Nous vivons heureux tous les deux. Faites un vœu et qui sait, ça pourrait vous arriver à votre tour. Je serai son manteau d'hermine, son vison et sa zibeline. Alors nuit et jour il pourra me mettre. Avec ma petite boîte aux lettres, j'astiquerai chaque jour son sceptre. Il n'aura jamais vu une telle coquille. Je saurai faire ce qui lui plaît. Je saurai faire de son palais un lieu de braise, même en hiver. Je serai plus chaude qu'un pullover. Si vous aussi croyez aux fées, là-haut dans le ciel, vous aussi vous pourrez vivre ça un jour. Oh, autrefois j'ai fait l'aveu qu'un jour mon prince viendrait. Un jour les fées m'ont apporté l'amour. Nous vivons heureux tous les deux. Faites un vœu